បាទលោកនាយកទីក្រុងរាប់អានយើងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតជម្រាបជូនព័ត៌មានសំខាន់សំខាន់បន្តទៅទៀតហើយព័ត៌មានដែលត្រូវជម្រាបជូននៅពេលនេះគឺតកតងទៅនឹងប្រមុខរដ្ឋាភិបាលលោកជួបពិភាក្សាការងារជាមួយនឹងសមាភិកគីថៃហើយការវត្តនាសម្រាប់វិរៈជួនលោកសុខាបាទសូមជម្រាបបាទអរគុណទូរទស្សន៍ជាតិជាទីក្រុងរាប់អានកាលពីល្ងាចម្សិលមិញសម្តេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនបានថ្លែងថាកម្ពុជានឹងថៃគួរតែរួមគ្នាដើម្បីផលប្រយោជ
ដែលជាតំបន់សន្តិភាពខ្លាយទៅជាតំបន់ការអភិវឌ្ឍទៅវិញត្រូវតែធ្វើយ៉ាងម៉េចកុំឲ្យចំនួនតូចតាចខ្លាយទៅជាចំនួនធំដែលនាំឲ្យមហន្តរាយដល់ប្រទេសទាំងពីរដោយប្រការណាមួយការលើកឡើងបែបនេះគឺនៅក្នុងពេលជួបសាវនាការពិភាក្សាការងារជាមួយនឹងគណៈប្រតិភូរបស់ថៃដែលតំណាងឲ្យលោកប្រយុទ្ធច័ន្ទអូចាដែលជានាយករដ្ឋមន្ត្រីថៃដែលត្រូវការដំណ្នៃបន្ទាប់ពីការធ្វើរដ្ឋប្រហារយោធាបាទហើយភាគីថៃលោកបាន ថ្លែងគាំទ្រចំពោះការលើកឡើងរបស់សម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីដែលចង់បានបែបនឹងហើយភាគីថៃបានសន្យាថានឹងប្តេជ្ញាចិត្តនៅក្នុងការធ្វើកិច្ចសហប្រតិបត្តិការជាមួយភាគីកម្ពុជារក្សាសន្តិភាពនិងធ្វើឲ្យតំបន់ព្រំដែនក្លាយទៅជាតំបន់សន្តិភាពតំបន់អភិវឌ្ឍដើម្បីជាប្រយោជន៍នៃប្រទេសទាំងពីរ បាទនេះគឺជាការប្រាជ្ញាចិត្តរបស់ភាគីទាំងពីរតាមរយៈការស្នើរបស់សម្ដេចប្រមុខរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាដែលគិតអំពីសន្តិភាពជាពិសេសគឺប្រជាប្រដ្ឋនៃប្រទេសទាំងពីររស់នៅដោយសុខសាន្តបាទណាបើសិនជាភូមិផងរបងជាមួយពាក់មុខយៈដាក់គ្នាមេមេយើងមើលមុខមិនចំយើងធាក់គ្នានោះហើយប្រជាប្រដ្ឋច្បាស់ជារងទុកដោយសារយើងហើយវិញបាយដោយសារយើង បាទគុណសូមអនុញ្ញាតបញ្ចប់អំពីកិច្ចពិភាក្សាកិច្ចការងាររវាងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានិងរាជរដ្ឋាភិបាលថៃចត្រឹមនឹងនៅមានសន្តិភាពមានដែលជាទីស្អីការរបស់សម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីកាលពីម្សិលមិញបាទមួយរឿងទៀតថ្មីៗនេះកាលម្សិលមិញយប់ម្សិលមិញយប់មកទៅគឺលោកអាចបាក្រុងលោកអាចបានរឧរទាំរឿងបញ្ហាអញ្ចើញផ្លូវយ៉ាងម៉េចលោកសុខាសូមជម្រាបបន្តជាការពិតណាស់នៅក្នុងកិច្ចប្រជុំមួយរបស់សាលារាជធានីភ្នំពេ
riêng thì phần pin lục bàn lướt lăng hơi thun thun hơi chập chập ông pi cà rau rồi tôm tháp bắt chập bắn đi cứ cà prau chỉnh trang play thôi chỉ cần một sự đặc sản cá sang song nè sầm nong rừng xem xem nơi chỉnh trang play bắt thôi chỉ cần một sự cầm bông tai rít độ đà nơi khăn nong riêng thì phần pin hơi pe kha tới khmien chập bắp khmien tẩm lọp thì đây là nhà thơm mù lợt than ពេលខ្លះហ្នឹងក៏មិនបានចាប់ចែងទៅតាមការគួរហើយពេលខ្លះក៏មិនហ៊ានចាប់ចែងអាស្រ័យដោយអ្នកខ្លះប្រើខ្នងបង្អែកដែលធ្វើឲ្យពិបាកអនុវត្តចឹងហើយពេលនេះតទៅឯដល់មកពិបារាជធានីភ្នំពេញហ្នឹងលោកបានសង្កត់ធ្ងន់ថាតាមបណ្ដាខណ្ឌទាំងឡាយនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញត្រូវតែអនុវត្តផែនការធ្វើយ៉ាងម៉េចកុំឲ្យមានការយក ចិញ្ចើមផ្លូវមកធ្វើជាចំណតយកចិញ្ចើមផ្លូវទ្រូងផ្លូវធ្វើជាកន្លែងលក់ដូរឬសាងសង់សំណង់រឹងជាដាច់ខាតបាទណានឹងទុកឲ្យខណ្ឌជាអ្នកចាត់ចែងបាទជាបន្តសូមស្ដាប់ប្រសាសន៍របស់អាដាមប៉ាសជាទីពងអភិបាលរាជធានីភ្នំពេញខណ្ឌជាអ្នកមានសិទ្ធិសម្រេចរាល់ការប្រើប្រាស់ចិញ្ចើមផ្លូវទាំងអស់ដែលចំគិតថាអាចប្រើប្រាស់បានមិនលើសពី២ពី៣ទុកមួយពី៣សម្រាប់ เอาที่สุดนะไอ้เลิกสมองคลาสสิกปอดโจมันจมแต่จมตัวจมจาวเท่าเลยปอดเลือดเท่าเลยมีเส้นไอ้ปลาส้มชาตินี้การปลาจะจาวเท่าอ่อนดีแต่ได้เอาอะไรนะลูกคลาลูกบึ้งจิตจะจาวเท่าแต่เราอะไรอ่ะเรียกโกนกาปะท้องปะดาวสมุยเอาสมาร์ตเติมเป็นสมาร์ตปกติเกี่ยวกับเอาแต่ขังเรียกจำทรงแต่หน้าแต่เราจอดแค่ซ้อมเราช่วยกัน ถ้าคิดเพื่อการทานในไอ้ตัวการของมันจำเท่านั้นนั่นแต่ยึดคิดทานจากเจ้าหลวงพ่อที่เหลือไปกุญแจกระเลยบังไทยเราค่ะเรื่องคนเรื่องการไอ้เขาจะเกิดเป็นจักรพรรดิของเราเอาปั้นอาการคนปั้นแต่บัดเลยนะสมัยรุ่งการไปมากระดาวจมส่งเอาคันเอาจมักเก បាទប៉ុន្តែនៅទទួលខុសត្រូវមួយក្នុងការរៀបចំសណ្ដាប់ធ្នាប់ប៉ុន្តែថ្ងៃក្រោយនឹងតម្រូវឲ្យអ្នកប្រើប្រាស់ស្នងនិងការប្រាំងចៅរបស់ត្រូវមានការបង្ខំមិនតែថ្ងៃក្រោយចុះ
bà chồng cày bẹp bòn từ đường rừng bòn rừng cá ai đâm trong sầm đai thà cả sang sang ruộng bòn ruộng cá nơi tam chỉnh trạm phơi dọc trùng phơi bề khla dọc phơi tầng muôn một bật đam bay sang sang ruộng bòn ruộng cá cứ ngày cày nâng tới cất lui từ mỏng vấn là chi bà thấm đấy cứ khắn chiên nè ăn ở nhà cho bắp ỏi mình chạm bạch sôm cho bắp pi sả còng này bàn tay bàn đa khăn trâu để thưa giang mấy ỏi chả ra cho đầm na cà từ ban tam phơi để miên ruộng cà ruộng bẩn nghe từ riệp chạm sản nạp thọp nâng prà cầm lăng và chia cà pía từ sầm ruo chả ra cho xem xem từ bắt hơi bẹ con từ nâng pành hà ni và chia bắp nâng tam mưa thả tá cà ăn ở vót rồi bắc khăn này mũi mũi tam mình chia bài đạo mạ bị ba còng hai ba riêng chỉ bị bệnh nâng miếng bệnh sinh bị mệt nà chỉ bị say cà phá chỉnh trạm phơi trùng phơi thưa chia chấm nọt xem xe như có cái loại lụa đâu sẵn sàng bè một đường tiếp xuyên kia này đây ai làm mặt bao con cò lục bàn thay nhau bị cả ốc sừng khơm này từ lưỡi mặt trời cằn sau spin chui qua nhưng mấy khác xung chui lục bàn thay rồi này cho ba hai lục bàn ta được nông cách và chung đó đá lại đạo mạ bị ba riêng chỉ bị bệnh lục bàn thay tha ốc sừng khơm ông sừng khấm chấm púa mình tây đại căn sau nơ chạ rộp băng spin chui chẳng qua chạ đại sản la ri thì bùng bênh bàn ha mình ao làm thông cứ thưa chả ra cho lừa spin chui chẳng qua chạ ti bị bùng bị chạ lại bị bạ spin miên cừu thân ạ tập bốn là cứ sau sầm mẹ thưa rộp băng cà pi cầm ao làm thông bao lừa spin nâng cứ mình tây rộp bó mình ti sao thì là cá chìa nẹ căn sao nè, vừa thòm đa dương chặt lượng là cho cổ má nè, à rồi bằng đó nghe, con tay đó là pin căn tới bị chết từ miền làm thôm làm để ham khoản nó bạc lư spin chơi vào chân ngã đài, đó là pin căn chơi vào còn khơi chân còn thả tê khang mình đi xa thì nè ca căn sao nó nơi từ miền làm thôm bạc lư spin chơi vào chân đài, anh chân tôi căn nè căn mà đó mới, bà chân ai đâu mà bị bari đi mấy có bạc cô là con sao nó từ áo mình khăn chui vào vá căn mà đòn dép ta khăn chui vào vá căn sau nâng hói nơi ta miên lan thông nâng bao lưu spin chui vào vá chá nâng ạ này ở chỗ đây khăn nâng căn bình à lâu ní ai đó mà bà riêng bình mình đăng thả tá rốt nẹ khla hà na mà căn sau nâng đảm bây cùng ai lan thông nâng bị bao lưu spin chui vào vá chá nâng cao chẳng xong xa bà xa bà đó mà bà riêng chung bình bà xin vâng tốt thiệt bà dân bắt đầu thì thiên thật ca chung lan mà nâng bảo bán đó con để lan cho cả spin châu trưởng bà chắc dương không được thơ và đất đuôi hời áo từ xa thiên nạc khác cung cơ tổ bố khang thiên tha nơi là ba ở chân trôn chân và cô lợi gì và cô nói là tên khang cho cô trưởng bà nơi là chân trôn chứ cửa xuống và tôi thì chân đi đây thẳng mất biết đây thà ta là na đại cho bạn nó nâng tự tuôn cồn sau nữa đấy khi ông bảo bạn phải chết lên đây vì ông thấm ở thiên khăn đấy tự tuôn vì ông thấm ở thiên mà đi ra thiên đại ca ấy tự tuôn ông đã nan được tiết rồi ta ta không cua ông đã nan này là o chi mất tiết rồi bạn đi còn chỉ cả lực lãng vận tay mình toàn miền biển thiên ca thật tát đọc sai bài nát nằm bay cầm ở làn thống nâng cứ thả bao người lừa spin chơi cho qua trả đài vẽ con từ năng rương rụt dồn đặt đây đặt sai cho rụt dồn thông thông đã trả ra cho nông riêng thì nông pin nông mau về để ham khoát đại đom à bari thì pin bán phải chạy thả hộp mà đom pin nâng còn tại phá nâng bán chết phải hai mươi đô la rồi đấy nhá làm thông cho về để dừng chập đam ham khoát nâng ở miền viên tam phư đom đi dùng phát nâng dừng trong giấy tha cả ham khoát cả phá vì nơi nó cứ thả bán chết phải mơn đô la vấn đề đâu mà bà đi nên với bạn vậy tha ớt bài chết đi vì cú bắt mới bị can lan à lan thông nó bị trôn mà chờn bạn phạ bạn chờn vẫn thứ mấy cầm ôm phạ mà ôi ớt mó cầm ôi trôn màu vấn đề chơi khi nhóm từ tôi bạn đầm nâng đấy vì nẹ đại chốt tự ảnh hoạt chập lan thông lan tôi đã khâu từ nâng bỏm ra bỏ ra đi chứ mình quên nhắc vì đại quạt tự chấp xếp từ miên nẹ ông ra cùng rơn từ nẹ ông ra cùng nó bị lưu có hạt chứng có thể mấy và lên cho tiệt đấy nó bánh hà nó khua mười hộ ba con chương trình rong trăm mười và to tiết làm pi ca riệp trăm robot salary chỉ mình quên hai ai đam bá có ba đạp hàng ca ai đam sơn ca crong nâng lưu chơi hát và thiên ca lại cho crong mình quên nâng cứ thả mười không khăn tại bốn mười plei na đại dương cua đại ham chót hơi thui sạ sơn nhà cho ra cho bàn chọc sọc group nâng plei na đại thử riệp trăm chỉ plei ai cái tư đã bay sầm ruồi cho ra cho bàn lo sản bà con tụt tụt sinh chôn chỉ được rộp ăn mà riêng trong cày nơi không sống cát bể ai nhỉ mong nơi nơi không sống cát bể ai dính chết khnhiên mong tranh bị sanh bốc tới chòm
បាទប្រជាពលរដ្ឋប្រមាណជាមិនប្រមាណជាគឺ ការបិទថ្ងៃទី15ខែមិថុនាឆ្នាំ2014កន្លងទៅមានសឡង់បូមខ្សាច់ធំធំចំនួន4ទៅ5គ្រឿងបានមកចតនៅខាងក្រោយផ្ទះរបស់ពួកគាត់បាទហើយមានទីតាំងស្ថិតនៅក្នុងភូមិតាព្រំសង្កាត់ព្រែកឯងខណ្ឌច្បារអំពើរាជធានីភ្នំពេញហើយរៀបចំបូមខ្សាច់ទន្លេនិងធ្វើការរៀបចំចោះផ្លូវធ្វើឲ្យមានខលប៉ះពាល់ដល់ការរស់នៅរបស់បងប្អូនជាប្រវត្តិលោកអ្នករកឃើញរូបភាពស្រាប់ហើយគឺមានការចោះផ្លូវបៃតងដែលផ្លូវនេះគឺខាងខណ្ឌគាត់
nâng tổ lòng thì mỗi cứ thlòng trong cao luôn nơi bộ phụ quân hay tí phí đôi lúc khác thlòng đăng hai tháng đợi phí đã tạo lòng bông sạch nơi cực đá bằng tay sạch chứ mình chỉ là bông dư tức vì hô mà hô mà cho nó bạn đây bằng bông á bạn đây rồi bây giờ tiết thì hai tháng tiết là phù hình nào cả đời chẳng nào cả đời còn nơi tại bạn sốt cho thủ bên đây xong nóng rừng mong phù hình nào cả đời còn nơi tại sốt rồi luôn bạn thời đây hay cái án ý cứ mình mẹ bố rốt án được sạch chất đi cứ khang khang nghe khang nhà thô khang khăn khang sử mặt kênh khang mình ti thun tiên thức của lúc cũng chương cho tới đây đầm bây ai bóng bóng chứ rốt lúc sử bài chất của mọi thả miền cạp năng thả ấy bà tốt hay dù rung tư phó bác phô thì mình bây đập đạc sở lòng bông sách nhưng khi tìm mũi cứ bông sách nơi bài trang tử lý để mình cả bạc sốt trang tử lý cho tôi không tự nè hãy tìm biết cứ sở lòng bông sách nữ cứ miên bằng co chi sầm lên khang khang rung khan đo cài rồi nơi bọc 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 chơi rất cực biệt hãy tìm bây trong cao những miên rụt dân thuần thông cho mà đặc sách chỉ trang cương miên phía sầm ra thuê khôi pháy nâng hôi tử lôn chơi bằng khan chìm xe cứ pháy ní mình bán pháy lôn thông thì pháy bày tông rồi bọc thông thì bạn chân tí cứ khang bóng bóng chìa bọt lúc bọt được cam thể rương bản ní thử mách cũng ai miên được không bố thang bỏ quát vì vô thạc lo tới cứ khang thạng được nóm bàn chênh sẽ bởi cả hát tham bằng ai miên sẽ bóng sách nơi không có đi tìm phòng bình đi bà bà xin chị ai tới nó từ tam và chọp nơi cả đa lấy đứa của ai phương bàn này cũng ai từ nơi lại nó về hành đi phê chán bà tẹp bóng bóng chìa bọt cứ chán cường bàn bà lấy xong sạp xâm lên bóng bóng chìa bọt được làm phí bánh hạ còn vào rồi bà phụ quát mà phép bật sân bà xâm chênh chúng tôi có phần mang phố xa và lịch mong lục mùi lịch phố lăng là mong xong chở bóng phố xa xong mà đọa thủy ôn trên trình toàn nhóm miên làm phiêu niêu xong ai ở nhà thơ chú ý đó chú ý ai đọa thủy ôn đọa trên đấy phố ấy nhóm miên làm xong phần lăng này bà lời nhà thơ lúc cho tư đọa thủy ôn đọa trên đấy bà ấy mà chạy xa lòng cơm đang nơi nà đấy rột mặt rột ấy ơi mình nóng viên chế bánh hà ở con lời xong mà nhà bà chọc rừng nâng hơi châu đo rừng mùi tiết cứ khlấy bẹp bôn tên nâng ca chong krong xịp hơi muối xâm rạp bà bánh đánh ca phía xa bà tập hiếp cửu xa cổ ma đà nghi rôn cửu nâng ca rủng lục bầm biên cực rục hiếp nơi khăn ông bà tê cam bà chơi dương đà riêp trăm đòi ông ca plen bà xịp hơi ní nơi khăn ông bì thư khai thập bằng ca bằng hai như gọi xâm phút rưu xịp hà xa lá nâng cứ thá lục brent bê kết đại chiên dụ sẽ đầy tí và trăm nơi bởi tí nơi ông ca plen ông rõ chiến nâng lục bàn bà chạy thá bằng hai ông bì khai thập cả đa tu nì tí nâng ca tập tu khô tớ nâng ca riêp trăm dương ca xâm hạp ca bì cổ ma nơi khăn ông cầm rất thân hạ chiết trong sọc khăn khôn sẵn cát nâng thân hạ phùm làm bây đo bộ đồng biên để tiện tương từ nâng ở bản đàn ca phía sở bản phía cổ xa prôm tèm sạp chuốc chỉ mũi nâng ra chân hạ sẵn bón đại miên sạp rộp bó rí ra thà bị ba cam chế ba chạm bản lùng chùm tiêu bu sở phôn là chị ạ kẻ lý khá thị ca rôn nơi cổng bực xa chết cam chế đồng bây cổ má lục bán thay anh ta sẽ phương ní nâng bắt đo nơi sạp bà giáo sẵn khăn á sẵn mẹ chlông bằng trang ẩm phí cùng rù lò lò nơi hai cứ tha lục chủng tiêu quan trố chủng phù hòa ca phư sinh phơi nắng đậm bơi chìa bơi dạo đào cổ mà
bà hai nơi khăn ông bà tế cầm bà chia dương bà dương tam ca xa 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 chứ cái bàn rô cư nha miên cộng mà chiêng bay phị buôn trâu tựa tu rôn cửa đòi xa tại ông phương xa lưu liên cài dạng hỏi nà cư tham mà đoan môn à dụ đọc phi chân nằm hỏi chi mặt xung nâng sật trây bà man chia buôn vị rồi nâng bỏ rọc bà man chia pram vị rồi đã tựa tu rôn cửa đòi xa tại cao rộng lúc bằng phiên phê phết xem xe bà bà con tu tu sinh kỳ chôn chỉ tìm rộp an dược xông xông bằng nhà xâm rạm trên sân vẹn khỏi chóp tu sắp tới phần nghề đề ca nâng tam bằng đa khát mô chung phân tiết bản tiết hay chung bệnh thật lục bật ra chẳng lòi chẳng lòng tầm bộ chụp lục vi lãm này bằng trăm ca nâng thủ ông khúc mũng nâng khát cập bụng trăm bà chứ xuống lục vi lãm bà chìm điểm xuống lục bật ra nâng lục xúc khả bà bà chìm điểm xuống lục vi lãm nâng khát bà lấy được không cái của bông trám mà được một trám là cái bông trám bên ấy chỉ biết chun đo tru bạn chỉ được độ bạn bạn đây cứ trong miền đây đi ca môi đây đi bị xa thật được nông phụ bỏ ra nữa trong bàn phong cầm cầm sứt tầm bay cầm cầm lư tây của quan bà để cái lòng tới ở toàn miền phong cầm sứt miền đấy bạn bà có đâu nó lư đây đứng sam tập đi nam hơi mình toàn miền phong cầm sứt cầm cầm đi bạn chắc bạn còn na sông hỏi nhà thơ đứng chúng mình sâu vào đây khai tăng để bắt đầu phong cam cấp tập ban miền cam sơn cam cấp thuật thuật phong bản bản hay chứng có lo tới khang khang thì rất mạnh chất là bao một mục đi đo tham bán lúc ban thuật châu tới bao cái lại những hai được nữa được còn toàn châu tới thì à một đăng cứ khang thì rất mạnh chất năng ăn miền miền đồng phong quang thì rất đây lại châu tới còn miền đây bản tại còn được khang thì rất châu tới khang lại xây phum xây bình ba cái lại xây một tỷ cho nói đấy cứ mà thấp nông ba thang ตำบลตะชานังมองบาดประชาประวัติทั้งอ้อมีประมาณครูซาได้สนาสมนั้นลูกวิลัยบาดประชาประวัติมีจำนวน50ไปครูซาทัดตะนองภูมิหมอดาคงบางไงตะไปเชิญแขกตะบงจามาภูมิแต่มาดองหรือก็มีปีภูมิบงโจขณีตะมองครองมาคมตะมวยบาดมาคือตะนองภูมิหมอดานั่งแต่มาดองมาภูมิแต่มวยบาดอ๋อคุณให้มีเอกทัยชมกลอยบาด ข้างกวาดนั่งคือกวาดจังไอ้ข้าอาญาเท้านั่งมันเป็นจุดยืนไอ้นั่งลูกอับบาแคทเราจุดพลังกรรมสุดเราก็ทำไปอย่างกวาดรุ่นนั้นสดสะอาดแต่มายืนสู้ถ้าอาญาเท้าภูมิคุ้มกวาดปานอาคากวาดช่วยจุดรอยได้กับปัตเตอร์ในนั้งเวียทัดในตรงใดปานอ่างบ่อนบ่อนตะชาเนี่ยจะได้จะได้บ่อรอดจังการปลอมกรรมสุดคือกอลาบานได้โดยสารได้จะได้บ่อรอดจะได้สาธิตนะ บ่าดอนจังคังปอรอดก็จังบ้านจังก็ดอยยุงบ่าสมัยมีประสาทบ่จิบรอรุ่นในตรงอย่างปีปรามชั่งนั้นกูได้บอกแล้วเดี๋ยวบอกว่าจังก็บ้านจะไปนั่งก็จังติมตีได้ไปเอาไอ้เบียนลองทำเสร็จสรุปฉบับไอ้การจิบดีนั่งก็ท่าตีแต่หมอนั่งคืออัดมันอาจจะบ้านได้ปัจจัยอาจเอาไอ้รุ่นในบ้านบ่ามันก็จะจังบ่าเบียนปัจจังบ่าตุกเอาไอ้คัง บ้านลูกบ้านบ้านสมองคนสมองคนตกจุนรีดาวตาบ้านจีเนสเมียทัตตาคู่แต่พอดาวเจ้ากรรมมาเสร็จเอาบ่งพงไปช่วยรอดได้รู้เนื้อสามสับชนะหมกหอยนุ่ได้รู้ก็อัดได้นุ่คือจะได้สาธิตนะรอดปั้นให้จิตุเตกิอาจยังทื้อการจะอนุปโจมีเนื้อบ่มใบหรือก็พอดาวเอาเจ้ากรรมมาเสร็จไอ้จุนในบ้านมาสัญจรีดาวตาบ้านยูคืนนั้นนุ่คือจีกาประสาวมวยหอยได้นั่นคือทาตกเตกอมันจะนั่งดอกใจกรมทางช่วยเราได้นั่นไงช่วยนั่นไงมาเอาคนเลยสมัญญาชูพเนียร์มวยรุ
อมีนไอเรียกาปรึกนั่งลงพิรุณบัตรบัตรตึกนี้ไทยปุ๊บทางช่องก็ก็บัตรบัตรแล้วเขาก็ตอนลำน้อยถึงพวกเขาตัวรถไฟกระจุ่มบนน้ำร้อยมาไปเกี่ยวกับคู่ซาบัตรโอ้บัตรในสก็ก็ก็ลงนะบัตรบัตรบัดให้ให้ไอ้บัญชีพระดอลอมน้อยดาวซาแต่ผู้กอดควักคาดหรือก็เมาปีเรื่องตึกจนนตึกไอ้ไทม์ที่บัดบัดมันปะปอมันต้นปะปอต่อคางตึกของนนได้บัดนี่คือจะตามเปลี่ยนเปลี่ยนได้บัดกลางยาคอยต้นเปลี่ยนการเปลี่ยนเปลี่ยนได้บัดประกอบชวนอมน้อยตรงนี้คือชวนบัดเราปัตติเป็นนายบัดปัตติคอยก็เงินได้เงินต้นต้องมาตกแช่นั่นบ่าในขนมนุ่งคือทำเงินไว้คลาจูนแต่บองปองบัญชีประดបាទអំណោយដែលមកក្រោយជូននោះគឺមានជាអង្គមានជាទឹកស្រីមានជាធុងសម្រាប់ប្រើប្រាស់ហើយ
มตัวสำหรับประกันไงมึงจับจ่าต้องได้บัตรบ้าใช้หนึ่งมีบัตรมันมีต้องได้บัตรมีแต่กลงมังโกซาต้องได้บัตรบ้าลูกวิรุณក្រៅពីការផ្ដល់អំណោយជូនដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋតើអាជ្ញាធរឬក៏អ្នកដែលផ្ដល់ហ្នឹងលោកបានផ្ញើសារអ្វីខ្លះដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅទីនោះបាទតែក្នុងពិធីចែកអំណោយនេះបាទលោកទឹមតរិនបាទអាបាទសុខសកលបានលើកឡើងថាអំណោយទៅពួកមកជូនពលរដ្ឋគឺជាការគិតគូររបស់រដ្ឋាភិបាលបាទបាទតាមរយៈទទួលឬក៏មានទីអធិការនារីបាទដូចខោហើយថ្ងៃក្បត់តែអំណោយទៅនេះមិនទៅជក៏ប៉ុណ្ណឹងដែរអើលោកបានបញ្ជាក់ផងដែរថាជាចំណែកមួយក្នុងការបោះស្ទល់បាទបានមួយពេលផងដែរបាទហើយលោកបញ្ជាក់ថាអំណោយទៅនេះគឺជាការត្រូវដោយរដ្ឋាភិបាលបាទបាទគួរដោយមានប្រកាន់លើការអ្វីទាំងអស់បាទចូលគឺឲ្យតែពលរដ្ឋមានទុកកម្ដៅគឺខាងរដ្ឋាភិបាលអំណាចរដ្ឋាភិបាលតែងតែមានការទៅទៅដាក់ស្ទល់បាទបាទបាទបាទតែនេះលោកស្រីចំពីណាបាទប្រធានទីកិច្ចការនៅរីខេតហ្នឹងបានមានប្រកាសផងដែរថាចំពោះសំស្រីក្របាទតែក្នុងក្នុងនោះបានតែក៏បានទឹកមកចែកជូនបងប្អូនពលរដ្ឋគឺដើម្បីឆ្លើយគឺនៅពេលមានជំងឺជាក់ចាត់គឺដោយការព្យាបាលពីមន្ទីរពេទ្យដោយមិនអស់ប្រាក់លើកម្លាំងសេវាអ្វីទេបាទតែបើមានគ្រូពេទ្យណាម្នាក់ចូលប្រាក់ទៅលើបងប្អូនដែលមានសំនោះហើយគឺត្រូវលើការឬប្រៅពលរដ្ឋមិនទាន់ទៅអាចខកខានដើម្បីចាត់ចែងការបាទបាទអរគុណលោកស្រីក៏ទទួលស្គាល់ផងដែរថាកន្លងមកក៏មានអ្នកប្រតិបត្តិមួយចំនួនមិនបានខ្វល់នឹងទទួលព័ត៌មានដែលមានតាមទៅត្រង់អ្វីមួយផងដែរគឺបើអត់ប្រាក់គឺចិត្តមិនខ្ជិលរវល់មើលតែបាទអរគុណច្រើនលោកភិរុនបាទលោកស្រីជួយសព្វនេះបាទរំខានទៅបានដែរនាំដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋឲ្យខែតមសុខភាពជួយស្គាល់រដូវភ្លៀងធ្លាក់នេះបាទតាមជាអនាម័យស្អាតតែជាប្រចាំបាទលោកប្រកាសបាទបាទជំរាបលាលោកភិរុនបាទបាទជំរាបលាអរគុណជាពិសេសបងប្អូននៅក្នុងមុខមុខអាមុខដេកគូលញីខំឆ្លងជាមួយខ្លួនចាស់អញ្ចឹងតើបងប្អូនប្រើមុខមុខជ្រក់ថ្នាំមុខហើយមុខជ្រក់ថ្នាំទៀតបើមិនជាបងប្អូនមានរបរក្នុងព្រៃគឺថាប្រយ័ត្នប្រយែងពាក់អាវវែងឃ្លុំហើយមុងឬក៏មានមុខធុកមុខស្អីប្រការទៅចូលព្រៃរឹងមានមុខហ្នឹងហើយមុខរឹងហើយមុខរឹងសុខភាពអញ្ចឹងនៅពោសាត់គាត់ច្រើនទៅកាប់វ៉ាបាទពីសិនជួងតាមជួងបាទអរគុណច្រើនហើយដោយសារពេលវេលាបានដល់ទីបញ្ចប់ដែរគឺថាសូមអនុញ្ញាតបញ្ចប់ត្រឹមហ្នឹងបន្តិចទៀតដល់លោកអ្នកជួបលោកមេរិទ្ធីអ្នកនាងសិលាបន្តទៀតព័ត៌មានឯពាក់ព័ន្ធរឿងរ៉ាវគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍បាត់មើលផ្សេងផ្សេងសាររបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនិងរឿងផ្លាយផ្លាយនៅក្នុងសង្គមបន្តទៅទៀតគណៈនេះខ្ញុំបាទឈុនមន្ត្រាខ្ញុំបាទទូសុខៈសូមអរគុណសូមគោរពលាស្អែកជួបគ្នាចាប់ពីម៉ោង6ព្រឹកតទៅ